Pam trafferthu? Waeth ti heb. Beth yw'r ots? Pam trafferthu? Gan mai hon yw iaith pendraw'r cof. Iaith fy Mabinogi, iaith sy'n rhan ohonon ni. Iaith sy'n rhoi ystyr i bob darn o dir. Iaith sy'n orffennol, presennol a dyfodol. Waeth mi heb, ond dyma iaith cymuned. Iaith perthyn, iaith balchder. Iaith trio chwerthin, iaith rantio. Iaith synnwyr a malu awyr. Iaith ti ddim ar ben dy hun. Beth yw'r ots? Mae ots am iaith. Sy'n lliwio ymennydd a llenwi enaid. Sy'n dychmygu ehangach, yn garedigach. Sy'n dymchwel waliau, sy'n fyd o bosibiliadau. Oes, mae ots am iaith. Sy'n llong gwlad o obaith.